leej txhua tus, hnub no ces txiv wb tuaj ntov xyoob coj pais ua ciam dej na. Wb coj mus ua ciam dej rau hauv liaj wb yuav laij liaj tseb yub kab na. Wb los ntov xyoob ntxhw. Tab txuas ntov puas laib os? Cov xyoob ntxhw no ces yog cov xyoob laus lawm ces nws tawv thiab nws lub yas no nws tuab tuab ces ntov nyuab nyuab na. Wb nqa txuas thiab xwb, wb tsis nqa taus thiab ces wb los ntov ib tug. Tab sis xyov wb phua puas laib na, tsis muaj taus mas xyov phua puas yuav laib thiab. Yuav muab coj mus phua ob sab ces ib yam li dej nyob nqis nqis dej ho nyob tsis siab rau saum liaj ces wb los tsis laib rau saum liaj ces wb los ntov tus xyoob no coj pais ua ciam dej kom dej los rau saum liaj wb yuav ua yub kab na. Ces koj ntov tus me thiab los ntov los? Ua, cas caug koj mas na. Xyoob loj mas ntov tau kwv puas laib os? Wb ob leeg kwv ib tug huj. Xyoob hnyav hnyav no ces ob leeg laib kwv ib tug xwb, ib leeg kwv tsis tau. Cov xyoob no mas nws ntev tshaj plaws cov xyoob ntxhw no na. Ib tug no ntshe muaj 10 tawm mev ua yom tub yom. Ntawm no ces yog koog hav xyoob xwb na, cov xyoob no ces yog peb li os. Vau lauj. Cov niag xyoob no ces tsis ib yam nkhaus ib yam yiag mas. Nkhaus los mas mam li muab phua ces muab cov niag hlwb hauv kaus pov tseg tas ces nws nkhaus los nws mam ntws nkhaus xwb las. Muab lwg kom tas. Ntev tiag tiag, tso rau nej saib ntev tshaj. No rau pem no ntev tshaj plaws na, xyoob ntxhw. Xyoob ntxhw ces yeej ntev ntev, yav ntsis me me ntawd rau pem hav zoov pem. Koj yuav au txij qhov koj rau pem xwb no. Au nram hav zoov no. Hnyav hnyav ces muab txiav, au txij qhov yiag, mas mam li muab qhov hauv paus no koj coj pes txhos ua tus ncej txheem sab hauv. Ua lub caij no mas yog caij ua liaj teb, caij cog cog nplej mas kab noog quaj zaws xwb. Kab quaj ntawd yog kab ua yeeb ho los kab ua teb, quaj kho siab zim puag pem hav zoov pem tuaj xwb. Peb luaj qhov tes zaub nyuj puag pem qhov kub hnyiab no na. Tej thaum khoom no ces mam coj nej nrog wb mus saib seb zaub nyuj puas tau tuaj. Twb tuaj tsev zaub nyuj tag rau puag pem no lawm, tab sis mas twb mus tsev tau muaj ib hlis no twb tsis tau tuaj saib li. Wb kwv mus txog pem mam phua pem los wb phua pem no. Cua mas loj li loj nplawm ntws xwb. Tsis muaj nim no, tsis muaj taus ntshai tsam wb phua tsis laib xwb os. Yog phua tsis laib ces mus qhwv taus tuaj mam tuaj phua. Xyoob no mas cov yas no mas zoo txiav coj pes ua tshuaj khib tuav kua txob tshaj ne na. Tuaj nyob tom liaj tom teb no ces yuav tau ua tshuaj khib xyoob no tuav kua txob, rau qhov tias nqa tsis laib cov tshuaj khib uas yus yuav tom tab laj tuaj siv li. Hnub no cua hlob tau npaum li. Muab lwj kom tag cov pob no mam li kwv thiaj li tsis khuam thiaj li kwv laib na. Yav pem ntsis no mas cov pob xyoob no tuab kawg thiab, tab sis yog yav nram hauv paus no cas tsis muaj pob li, cov niag xyoob no txawv txawv tag zog. Lub caij no, lub caij ntuj los nag no puas tau yuav tuaj ntsuag cov xyoob no tub? Lub caij no puas tau yuav los tuaj ntsuag xyoob? Nws lub npe yeej hu, lub npe hu Xyoob na. Hu Xyoob no ces nws lub npe yeej hu Ntsuag Xyoob na, ces kuj hu Ntsuag Xyoob no. Lawv ib txhia dag dag, lawv mus muab neeg lub ntsej muag coj mus ua rau tus nyuam kaus ntsuag, lawv hais tias ua cas ntsuag twb muaj niam muaj txiv ho muab ntsuag hu ua ntsuag no. Kwv xyoob na, leej kwv ib vog. Sab tiag li. Kwv coj tau cov dej pob pem luag liaj na. Kwv vog ntawm no, twb kwv vog pem na. Xyoo no ces kuj muab zaj pob pem hauv liaj pem no luaj ua zaub nyuj thiab. Coj tso qhov no ces yuav muab phua ua ob sab. Phua ces dej no ces yuav tau tsom kom zoo zoo, phua kom nws ncaj ncaj nruab nrab kom nws loj sib sib luag thiaj zoo ua ces dej na. Xyoob ntev kawg li. Xuas txuas xyov wb yuav cov phua tawg lawm. Wb yuav ua tas kab rau zes hauv no na, zes muab laij tau no, rau qhov nyuj heev thiab ces wb yuav ua rau zes no, wb yuav muab xov laj kab ncig lub hoob liaj no kom nyuj txhob los noj nplej na. Koj tsom kom ncaj tso mam phua. Yeej nkhaus tiam sis mas mam phua lawm. Los muab phua na. Phua ces xyov lawm, ntxim phua nyuaj kawg li, lam phua seb puas tawg na. Txog tom qhov loj loj tom ntshe tsam phua nyuaj. Muaj ib lub pob ntoo na, es muab coj mus ua li ko rau lub pob ntoo mas tawg zoo kawg tiag. Muab coj mus ua rau lub pob ntoo ko ces muab npuj tswm mas tawg. Tuaj puag pem teb xwb ces nqa tsis tau khoom txhij txhua tuaj mas phua xyoob los phua nyuaj kawg li os. Mas mas na. Tsam los yuav kub thiab yuav sov sib plaws li lawm. Sab mem sub ne. Yog mem ces muab rab txuas txiav kom nws ntshib qho, kom nws loj yam. Txiav kom nws ntshib, twb muaj tej qho ntshis tom koj ne. Xyoob ua cev dej ces yuav tau phua kom nws loj sib sib luag es thaum yus cug dej los los nws thiaj li tais tau sij hawm. Koj ib sab me ces koj cug dej ces dej los loj ces. Tsuj qhov ntoo no. Tsam no ces twb muab xyoob coj los phua phua thiab coj los tsoo tag ces yuav npaj coj pem ua cev dej lawm xwb na. Leej twg tuaj noj mis quaj quaj na. No ces coj niam tais ntxawm tuaj pab zov me ntxhais. Pab zov me ntxhais Nkauj Sua ces thiaj li tau tes na ob leeg ces yog tsis coj tais ntxawm tuaj pab zov ces kuv ob niag nyuam tub los nkawd tseem me nkawd zov tsis laib thiab ces cia Me nyuam quaj quaj ces ev tshav kuj kub ces ev tsis laib ua teb li ces coj tais ntxawm tuaj zov. Neb haus neb muab nej ntawd. Ces kuj yog tias niam laus Neeb thiab laus nkawd rov qab tuaj tom no nkawd tuaj ua liaj ces tuaj pib tuaj ua kab no ces peb kuj yog tias lub xyoo ni ces muaj kab mob peb tsis kawm ntawv peb pham ntawv ces kuj nyob tsev. Tom ni os ntxhais. Xaum vas thiv tab sis mas txawm tau vas cas pas los yeej tsis kawm ntawv tias muaj kab mob ces lawv phav rau peb na. Ces kuv kuj tuaj nrog niam laus Neeb nkawd zov me ntxhais na, los me ntxhais rau niam laus Neeb thiab txiv laus nkawd laij liaj ua kab na. Leej twg ua dab tsi na? Suab, ceb ceb muag li os. Tau peb hnub no nws tsis kam noj kaus mom thiab mas nws taub hau do cuas. Cas leej twg los av tag ho xyab khau pawv twg es xav taw liab. Muab xyab khau rau nws rau si, nws xyab khau tu ib txog hluas thiab nyob puag nram tsev nrad thiab. Tshav kub kub ces coj tais ntxawm nkawd zov nram tsev tab sis mas nkawd qhuav coj tuaj ntev lawm ces nkawd coj tuaj noj mis ces nkawd qhuav coj tuaj. Ces hnub no ab dais lawv tuaj nrog peb ua teb thiab los? Ab kwv, koj nrog leej twg tuaj na? Tub Ntxoov Yaj nrog leej twg tuaj na? Nws phaub tuaj. Laib os. Laib ces tsam no ib leeg kwv ib tug puas tau laib os? Ob leeg kwv yom. Ces muab me ntxhais tso zaum nrog no. Me ntxhais, me ntxhais tso zaum nrog cov aib ua si no, tais ntxawm peb yuav kwv xyoob pais rau tid na. Me ab Nuj, Ab Hwm neb zov me ntxhais os, es tais ntxawm peb kwv xyoob rau tid, peb mam li los. Me ntxhais txhob txhab puab na. Fab fab li lawv cia zaum rau tej no ib nyuag pliag. Ntev dhau ob leeg kwv ib tug pob. Niam laus Neeb thiab txiv laus nkawd yuav kwv cov xyoob nib mus tuav dej puag sab es kwj hoob sab tid na. Koj kwv puas laib os? Ntev dhau os. Yus ces tsis yus koj kwv puas laib li os. Kwv puas laib no los? Txiv laus twb ua ntej puag sab tim no na. Yus poj niam ces yus ua khau qeb yus mam ho txiv neej ces lawv yeej muaj zog thiab lawv yeej pais tau ceev rau yus cov poj niam na. Thiab qhov tias tus xyoob no nws yeej ntev dhau thiab ces tsis tshua zoo kwv vim tias nws vias vias, nws vias vias thiab nws tsag tsag nws tsis tshua zoo kwv. Peb sib caum tim no seb niam laus Neeb nkawd ua pais tuam kwj hoob dej rau hauv twg. Neb tuam cev dej los rau hauv no kom tau dej los? Ua kab rau sev no. Thaum ntawd mas ua puag nrad, nruab nrab puag nrad tab sis xyoo no ces ho tias ua kiag pem hauv dej pem no tab sis mas lam tau npe tias hauv dej xwb, tsis muaj dej los tseem muab xyoob tuam dej los thiab. Ab, saib noob tim koj. Tus hov twb na, tus txoj xais dub koj puag tom koj los. Pais no, pais lawv puag tod. Na, kuv nyiam twb dam tas suav nyiam nrov. Na, cia kuv mus ntej. Txhob ntaus kuv nyob twj ywm. Na, nyiam yau khiav lawm, nyiam yau na. Mas. Leej twg xuav xuav li ntawd puag tim tuaj? Tub Ntxoov Yaj phob os. Dej tso sib nrug dej tso. Tej los me ntawd puas txaus ua kab os. Maj maj kho. Tsis tau khov os. Ua kom qis koj thiaj li. Ua sib txig zog, ua sib txig zog ces dej tsis tsuam los lawm. Neb txiav txhua tus puas txaus? Zoo nkaus ua nram tau dej dua sav los tsis tau na. Tuam tau ib sab ces muab sab no coj tuam toj ntxiv. Peb no koj kuv lub hnab tuaj kuv. Koj yog hav iav yog, tau ho pov phov yom. Ib pliag ua laib tau tas tim tias los mas thaij nej saib dua na, mam yees rau nej saib dua. Qhov nej tseem kho ces tsis tau laib li. Ib pliag kho kom tau zoo mam yees rau nej saib seb kho tau li cas thiab seb dej los li cas. Tam no ces ua tiav lawm na, qhov no yog qhov uas txoj xaim los mus txuas rau tus xyoob na. Dej toj siab mas txias tshaj plaws li, txias tiag tiag li, dej ntshiab ntshiab tag kev na. Muab dej txhaws rau sab pem lawm tseem mus kho dej puag pem ncauj xais na. Txias txias zoo nkauj. Ntxim tso ib co me nyuam ntses nyob. Dej txias zias no puag tod. Ua tus cev xyoob li no mas nco peb Hmoob lub neej toj siab thaum ub uas cav los mus teb rau puag pem tej kaum dej kaum hav, mus tuam cov cev xyoob no los rau tau dej haus thiab da dej na. Puag tom zes liaj tom no. Ib pliag kho kom lawv dej los loj loj tso mam li os yees dua rau nej saib na. Tam no ces dab laug Ntxoov Yaj thiab dab laug Kub nkawd ho los nrog tub ua na. Kuj ua twb yuav tiav thiab tab sis mas tshuav ib ob tug ncej ntxiv no ces lawv tseem txheev ncej rau. Ua tsuag kom tiav seb nyob pliag no dej puas los rau hauv. Tej zaum ntshe kom laib dej hmo no tawm tag kis kom laib dej ces tag kis wb mam tuaj muab do ua yub kab rau na. Muaj muaj COVID thiab ces yuav ua tsuag tsuag yuav mus tsev na. Tsam ntsis lawv kaw kev ces ho mus tsis laib tsev lawm thiab os. Ua nyuaj kawg nkaus li na. Nkauj Sua, Nkauj Sua, koj ua dab tsi na? No. Tus ntxhais mas nyiam kov av tiag tiag li. Peb tuaj teb ces cia nws nyob ces nws kov, yog nws kov cov nyuam av no ces nws tsis quaj li. Me nyuam lub no ces tab tom nyiam nyiam kov av tshaj plaws. Neb Sua neb os, Noog Noog neb os, Noog Noog neb na ha, muab av, koj muab av npoo koj sab xub pwg os. Tuaj, koj nrog leej twg nyob na? Koj nrog leej twg nyob? Es koj kov av ua tsi, txhob ua puag qhov muag na. Xyov tus twg mas txawj mus kev li mas tsis loj av lawm os me ntxhais. Niam, niam, tus ntxhais ua dab tsi na? Ub, khaws pob zeb los ua si. Nws mas nws txawj txawj kov av tab sis nws ho tsis tshua noj khoom na. Tej thaum nws mus kov tau tej yam qis qis neeg los nws kov tau tiam sis mas nws ho tsis muab noj qhov ncauj yom, ces yus mam li saib ces yog nws kov tau qhov qis neeg lawm ces yus mam li muab nws ntxuav xwb. Thiab peb Hmoob nyob toj siab no ces yus yeej, me nyuam ces yeej ib nyuag los av zog cov nyob hauv nroog na, yus tej vaj tej tsev los yeej yog av xwb thiab ces Me nyuam yeej loj av dua thiab, tuaj nyob tom liaj tom teb no los yeej yog no av xwb thiab ces me nyuam yeej loj av tas li ces yeej pliag yus mam li muab da dej muab ntxuav xwb. Koj ua dab tsi os? Tsab nyuam tes me me ua dab tsi na? Nws txog xuas lub pob zeb no coj pes yawm av. Koj saib nws muab tib yawm tib yawm tsis laib. Koj ua tsi? Xuas lub nyuam pob zeb mus yawm av no yawm tsis tau li. Nyias txawj pais tias lub loj loj muab pov tseg yawm cov mos mos thiab ntuj. Ua si tas los thiab tiag. Niam Suab, Suab koj saib ob no na. Ob hawm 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 no. Ob hawm hawm os, ua aiv laus yaj tuaj os. Nib na, aiv laus yaj nib na. Tam sim no ces peb twb txawm tau xyoob coj los ua tau cev dej lawm ces yuav rov qab mus laij liaj os cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws. Kuv ho yuav mus sua tej niag khaub rau dig hauv liaj thiab no ces tsam kub kub ces kuv muab hnab rau tais ntxawm dua. Pais tais ntxawm, koj peb pais os. Tsis nqa qab nqa sab khau tuaj rau nws rau sab khau nram tsev, nws sab ko taw ntshe mob mob tsum av no. Nws nyiam rau khau kawg, yeej muab khau rau nws rau tas liab si mas. Ua zoo tsis ces yog toog lawm. Ua, nws tsis kam tais ntxawm zov yog nws pom kuv. Kuv quaj me ev mas, tsis kam kuv ev li, nws me ev nws thiaj kam. Ntawm no cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg nrog rau cov kwv niam tij tij laug sawv daws no ces ua tau cev dej tej los thiab no ces peb ho, cov txiv neej ces lawv ho yuav mus laij liaj dab laug thiab lawv ho los pab tub laij liaj ces pab niag ho mus laij liaj no ces tais ntxawm wb ho tseem mus sua tej niag khaub nyob hauv liaj rau dig thiab tsam ces tus laj tsis pom